Linternet, nou tou kone azordi dan lemond kouma li pe evolie, se ofet enn expresion tre lib de la demokrasi. E li exakteman seki se pas a Moris. Alor, nou, seki nou dir, nou, an depi de tou seki pe pase sir le net, nou espere, nou konvinki ki lelektora, li pou ena lintelizans de fer la diferans ant fake, hard, hard fake, very fake e real news. Alor, nou les nou la, la toile, li la toile. La toile, c'est la réalité de nos jours, d'aujourd'hui. C'est la réalité du monde d'aujourd'hui, ki li a Moris, ki li a lexterier. E nou, nou swete ki, e mo panse, nou konvinki osi ki le Morisien ki intelizan, li pou kapav fer la diferans ant le fake, le vrai, le genuine, le pa genuine. Me ti ena osi bann amannman ki ti fer dan Banking Act, komkwa si pibliye bann bank statement pou bizin pey bann lamann. Aster nou trouve diran le weekend ki bann media ki konsidere kom inpe pros avek MSM finn pibliye sa bann bank statements la. Eski li pa enn kontradiksion par rapor a zisteman sa Banking Act la? Mo pou donn enn repons zeneral. Tou leak banker, li pa bon pou limaz de Moris. A kelke nivo ke se swa, nou ena enn sant finansie e nou tou kone ki enn sant finansie, so probite, so integrite e so lasirans, li lie zisteman a sa ki pena leak. Donk pou nou, tou leak pa bon, li pa bon pou lepei. E lalwa ki finn deza met an plas konsernan le leaks, lalwa bizin aplike. Me selman labank inn reponn par rapor a sa bann. Labank inn reponn, wi. Li ena avoy laba, kot bann institision ki inn avoy sa bann dokiman la pou anket. Zisteman, ena persepsion ki kapav le gouvernman intervenir pou gagn. Non, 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 non. Li pa bizin sa.